Augustin Morvan. Setu amañ ez eus ket kalz a boltriji e Kervin eus kavet unan brav. A-hend-all ez eus bet, bon, diwar-benn Laenneg, diwar-benn Morvan ez eus bet skrivet ul levr nevez zo gant Jacques Arnold hag ur medisin ivez, hein, medisin ivez, hag en deus hag zo bet medisin war ar mor matre, war ma medisin a vor matre. Hein, capitaine de frégate honoraire. Hein, l'auteur se consacre depuis plus de 20 ans à la recherche historique. A-hend-all ez eus bet graet gant Yves Le Gallo, Yves ar Gallo neuze eo en krouet skol-veur a, a CRBC Brest hag memes ar skol-veur. Hein. Hag euh, neuze gant studier all ivez Laou e anv. N'eo ket kerent deoc'h-c'hwi, euh, hennezh, non? Hag euh, ha ni n'eus bet tro ivez, me 'm eus bet tro ivez euh, E skolaj Lanniliz, pa vezemp oc'h ober pezhioù-c'hoari gant ar skolajidi e Lanniliz, da d'ober pezh-c'hoari berr diwar-benn buhez an doktor Morvan, a oa evel-just un den brudet eus Lanniliz. Hag ivez pan eus bet graet ur pezh-c'hoari da c'houde diwar-benn istor Plouvian, diwar-benn ar boderien, ar re ar re podoù, podoù pri e, e Lanveur, ae etre Plouvian hag Lanniliz. Hag bremañ 'm eus soñj ivez skrivañ e brezhoneg neuze giz ma 'm eus graet evit Laenneg buhez an doktor Morvan e brezhoneg 'benn bloaz ma tre bloaz pezh setu rank klas leun a draoù evel-just. Dija e c'houezer kalz a draoù. Hag Morvan neuze a ouie brezhoneg a-vihanik evel-just peogwir oa savet en un tiegezh hag da c'houde-se n'eus bet skrivet un tammig bihan e brezhoneg. Bon. Met brezhoneg ar vro er c'houie quoi. Setu Augustin eo e anv. E brezhoneg e c'heller ket lavaret Augustin, peogwir Augustin zo anv ar vaouez. Va mamm-gozh oa Augustin, setu e c'heller ket lavaret Augustin Morvan. Augustin, Augustin, bon. Morvan a oa ganet neuze e Lanniliz d'ar seizh a viz C'hwevrer 1819. 19, 1819. E Foz-Nevez, pelec'h emañ Foz-Nevez, Jean-Louis, hag tud an iliz? Ya. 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 Hag er c'hleuz a zo ivez, ya. Hag e Foz-Kozh, Foz-Nevez, meur a foz. Ah ya, ah ya. Hag a zo tav an anvioù-se, quoi. Ya, ya. Foz-Nevez, tost a-walc'h da Landeda neuze, quoi. Ma ket... Trezek Landeda, ya. Ya. E dad, Bi neuze, pe Jean-Marie, pe Chambard, a yoa bet ganet e Gwiseni, e Poultousog. Pelec'h emañ Poultousog, Herri? Pa zeskit eus bourg Gwiseni e treuzazioù ar c'hlevet goude Lez-Veur hag ez eus a-enep betek Poultousog ha Toulouan. Hag Kervanoe. Hag da poent-se e oa tost eus ar vro peogwir an dud ne oa ket graet c'hoazh e oa ar mor a yoa a-wechoù tost a-walc'h eus an uheled gant ar vro. Hag e tav ez eus tud e Poultousog, tiegezhioù zo tav pe tiez? Ah, ya. E int ne oant ket perc'henn d'o ferm peogwir ne oant ket kuitaat hag lod a zeue da dirijan hag lod all da familh all neuze da Lenniliz. Ha c'hwi zo kerent dezho da Morvan neuze? Unan deus breudeur e dad a zo ket a-bras tad Q Q Q Ah ya. Setu un enor deoc'h Morvaned neuze. Ya, setu neuze e dad oa ganet e e Poultousog e bloavezh 1790. Labourerien-douar evel-just. Ha deuet da vab-kaer neuze, Bi neuze, da Lanniliz, hein, da foz nevez, dimezet e bloavezh 1818, 1818, gant ur vaouez, Marie Prudence Floch, Floc'h, e Foz-Kozh, e Foz-Kozh, Foz-Kozh kichen neuze, hein? Ya. Eizh a vugale o deus bet, e Auguste, Augustin, an hini kentañ. E dud neuze, e bloavezh daou vloaz war-lerc'h m'oa ganet, e bloavezh 21, a oa deuet da chom da vourc'h Lanniliz da zelc'her er stal da werzhañ danvez ha mezher ha diwezhatoc'h da werzhañ greun, greun ivez evit al labour-douar. Setu int bet savet memestra e-kreiz ar bourk e Lanniliz. D'ar poent-se e Lanniliz e yoa war-dro 3 000 den, poent-se, hag Lanniliz oa e penn ar c'hanton memestra ivez. Hein. Daoust da Blougerne, Plougerne zo bet klas mont meur a dro, bet eo bet, bet int bet c'hoazh? Plougerne emañ c'hoant bezañ chef-lieu canton, mais ar Lanniliz lavaret eus en ebet da vont betek Ah, ya, ya, ya. Ha da c'houde Plougerne zo bet klasket meur a veaj bezañ kuzulier meur, hein, hein. Hag Leon Gwegan neuze ur maer e Plougerne zo bet fin a-walc'h da zimeziñ gant e vaouez da Lanniliz. Met n'eo ket evit an dreiñ, da garantez oa. N'eo ket evit ar politikerezh. Met bon, hein, n'eus ket deuet a boan da c'houde-se da, da liammañ Plougerne ha Lanniliz ha da, da lakaat ober ur nevez freuz a-walc'h a yo bet. Hein. Ya, ya, setu. Memestra, eo bet skoliet da gentañ neuze Augustin neuze e-barzh e bourk e Lanniliz, hein, gant an aotrou Lay, n'oa ket da skol, n'oa ket da skol gristen, skol laik moarvat, met n'oa ket da skol c'hoazh ar poent-se. Da c'houde ez aio da skolaj Sant-Frañsez e Lesneven, memestra. E-skoaz e vreudeur n'ez int ket da skolioù kristen, ez aio da skolaj a yoa e Brest, Joinville, a deuio da vezañ lise Brest da c'houde-se. Setu an deskadurezh a zo un dra bennak evit ar familh evel-just, hein, hag dreist-holl evit ar vamm lakaat ar vugale d'ober studioù. Ar merc'hed forzh penaos a gustum entent o bugale, hein, muioc'h eget an tadoù. Ur poent-se matre bremañ muioc'h atav c'hoazh, n'ouzon ket. Deskiñ mat kenañ a ra forzh penaos ar paotr bihan hein, e skolaj, da c'houde-se, RR traoù zo en e benn giz ma vez lavaret, ar renkenn mat gantañ dreist-holl. Danvez ar beleg a zo en ennañ met ne zeio ket a veleg, beoc'h a-walc'h en devo gant ar veleien diwezhatoc'h. Tremen a ra an arnodenn neuze kenstrivadeg, concours, evit skol ar medisinerezh a vor, hein, skol ar medisinerezh ar vor, e Brest. Concours de l'école de médecine navale de Brest. E bloavezh 38 Hag e bloavezh 39 eo anvet neuze surjian skoazeller, da lavaret eo chirurgien auxiliaire, auxiliaire skoazeller e brezhoneg. Soñj ez peus ar an aotrou Fave a oa eskob skoazeller, évêque auxiliaire, skoazeller. E 1840 ez a neuze e bourzh er vatimant, er lestr E-giz medisin, ur gorvetenn, korvet, met toare 'z a ket dezhañ hag e rekouret e veze ar pesked gantañ toare. Setu e c'houlenn dont e-maez a vartolod hag ez aio da Bariz da berrechuiñ e studioù. Interne de médecine et de chirurgie des hôpitaux et hospices civils de Paris. Hag anvet eo da doktor medisin e bloavezh 1847. Aze e c'hellfe chom e Pariz hein, da labourat peogwir en deus deskadurezh eo medisin mat deja, nemet e kav gwelloc'h dont en-dro d'ar gêr. Ha matre daoust ha kanañ en doa graet a-raok mont kuit kenavo Pariz, bro milliget, bro al laeron, bro dirollet, gant an dourioù bras da dour Eiffel, n'eo ket ken brav ha... Met ar pezh eo 'oa ket a dour Eiffel c'hoazh ar poent-se. Setu e teu en-dro neuze da Lanniliz, d'ar gêr. Soñj en deus mont da vedisin da Vrest, ar gêr vras memestra. Ha brudet eo aet dija ivez, hag ur pennad e chom er gêr, ha setu eo vont da Vrest bremañ gant ar wetur sterniad ar gazeg outi, kredabl. Hag ar vamm, oh, o vont kuit emaout, va mab, Da vat doc'h ar gêr? Ma dont a rin en-dro, mamm, Brest 'mañ ket gwall bell. Oh, e stuez m'emañ an hent ne dui ket alies, douetus. Petra reoc'h, mamm, e-lec'h ma vez staget ar c'harvig e rank chom da, da beuriñ. E Brest, sur, e pezo pratikoù doc'h da renk. N'eo ket paourkaezh laoueien e-giz amañ tud Lanniliz a Landeda. Kenavo, va zudoù keizh, breudeur ha c'hoarezed, d'ar gêr vras eo ret din monet. Ha dira, wetur war-raok, Troubiroù, Kerveur, Kerdalzoù, Pont-ar-C'hastell, Tarieg, Kerdalaez. A-raok ar vourc'henn e chom al loan a za da stroazhañ, kredabl. Hag Augustin amañ lakaat an dro war an hent-bras ha daou sou hu ha diha en-dro war-dro Lanniliz, war-zu Lanniliz, d'ar gêr. Sebezet ar vamm o welet he mab o tont en-dro. Petra zo ne gae ganez, va mab, losket un dra bennak ganez war da lerc'h? Ket graet va soñj ganen, mamm. Biken ne zin kuit diouzhoc'h, mamm. Ha da stal e Brest, gwelloc'h ganen labourat evit tud va bro, amañ e Lanniliz. Daou vedisin all a zo dija, Salzac ha Netienne. Ur pezh kaer, mamm. Tud klañv a-walc'h a zo er vro evit reiñ bara da dri medisin. Al labourerien-douar, ar vicherourien, ar boderien, ar vizinerien, ar vugale, ar mammoù. Ar vourc'hichen ivez a rank kaout medisin, va mab. Re wir eo, mamm. Muioc'h int klañvidik eget ar beizanted hag arc'hant da baeañ ganto forzh pegement. Hag estreget an iliz a zo, Landeda, Plougerne, Gwiseni, Bro-Vazad, Plouvian, ar Vourc'h-Wenn, Treglonou. Setu ma chomas Augustin Morvan medisin en e barrez betek ar marv pe dost. Le Yves Le.